انسو يسون العسلامة مرحبا يسون تمليلي ثاقي تنمير تنقرانت l'association Jouad et demande un petit peu l'occasion de championnat de l'Irlanda et Montréal. تنمير تنقران ثاني l'association سميس تربعتي سكيلن فوق دي شاقي جو ليف لا فوا فوق دي شاقي دونك نخدم مساقي دونك تفرم ما كان دي لا كونفيرونس الا قد سكشمار دي تيرم تكنيك عندي سميس اون لونغ فرونسيز شوي دون لوبليغاسيون باسكو ورعاد ودوبيا مسكون باش كنا نخدم اون تري بون ترادكسيون سميس دي تيرم تكنيك يعني سبيسيال كينغ سميس مسكون سي فري سميس لولا غير برج منين كان كون ديني تقسيط البابا اون دو بون نكون سويت يحيى موسى تفوغات دونك سويت يحيى موسى وبايلا دون لي زاني 40 الذين نام اي بي يوت انت كلت يوبي مركوب الكودس يروح على السوق ميديو بوض درع بالخدات زرا ما كان زيك النيت تروح لسوق مركوب يافي با ترونسبور يعداو اسيف بغيت يحيى موسى يروح يبدو دار ميرابو يبدو دار دينا طفلت العسكر بنت ديريكتومون موبيليزي اغيوليو غال دار وخام فبا يقيم ديال لا كازال بون يروح تحوس الفلاس يما جداس اللي دو مكيره تحول ندير ثقاسي ولاش يقيم دقري 45 يوم وديو سياره نتسير صغار تسمى سرح الناس ديالنا سي الكازان راح ديريكتومون تلا لا فامي برج منايل يقيم دينا 25 جور كني اي بي فوالا شهرين ابخي يساد يوبي يما يوبي جده يوبي تو البون الا كمان سميتو مخرن قرناس محلق قبايلي خاطر يساد تفوغات الولد تفوغات تلاو تما ثاني الولد تفوغات Donc, il est descendu vers les années 1945. Donc, voilà, un petit peu, et puis, on s'est installé, Smith et Borj Maïl, depuis le temps des temps. Pour la petite histoire, Karnas Vorj Mlalen. Le Vorj Mlalen, c'est le fort des cavaliers. Quand Zikni, les cavaliers médecins Zikni, برج منايل لان دو زيكوري تلا يوث مادن كشما برج منايل تلا يوث مادن فاس برج منايل دو زيكوري مي سيتي دي زوبرج فهمتي تسمى غدا خدمني سميس لو فارياج سميس لي شوفو بي تروحوا سي هذا كاين تيزوزو بون تلا يوث لا بلاك ثاني يوث القرناسي برج منايل على برا مزوقه داخل يرقدوا زوايل ثاقيه غير خاطر سي فري ميتساسن داك دو باساج تسوسون لينا لي زوباج اي بوي سيتي اون ايكوري بوي لا سويت سي لو ديبا الى قيد اي تسقسي ما يديرني اي غير نسعداد ادرار النفايه اسميس عز الدين مدور في الله يرحم ان شيدوفر de la culture amazigh. Un chef-d'œuvre. ايوا خاطر ذيك عز الدين مدور اسمي تقسيط كاين سليت بونزا il est internationalisé dans le théâtre amazigh quand on le voit d'une manière générale. لكن هذا هضر ساقي je vais pas parler du théâtre kabyle. هضر في المسكون امازيغ تhéâtre amazigh en tant que concept. خاطر هناك هو كي تياتر امازيغ امسكونا كي تمازيغ يتسد دونك دوبوي لافريك دو نور بروفوند يتعدي لا موريتاني لا ليبي لو ماروك لا تونيزي لو نيجير تمازغاكي وتلايا كان داكي كان تذكر كني مولود معمري فو جامي غيتويزي تمازغا فو با لا غيتويزي لونفيرمي دون ان كونسيبت ان بو ريستران تمازغا سي توت اون سيفيليزاسيون. Et c'est pour ça, Medrezar, ما
نطفى مسكون دون سا كونسيبسيون كلاسيك من ميد يسام مسكون ما تفهم مسكون دون سا كونسيبسيون كلاسيك يكشمل دو مغرب فير لي زاني 20 يكشمل دو 1920 كني يدير بودار الجزائر بلو بارتيكولارمون اللي هو قرناص جورج ابيض سي ان ايجيبسيان يساد اسمي ساكت تربع الناس وساد خدم تشقفت تشقفت ابن قرناص صلاح الدين الايوبي يخدميت بلو بارتيكولارمون en 1921 ذيك يوت لاصال ديال الجزائر يخدميت استعراف اسميس كلاسيكني مي لو بوبليك نو سي با ريكونو خاطر الجزائر وسني يعني دونك اتصل القبائل ديالنا اتصل القبائل ديوسان دونك سون ايميغري d'Azfoun, qui sont immigrés un petit peu de partout, un petit peu de l'Algérie profonde, au sein de Seguidoura, au sein d'Irkoul, روحنا دار الجزائر، et puis ضغطاني même la population الجزائرية، هذا نطاس العرب ديالكتار، تعرفها قلنا يعني، كيس دي قاركات بياسين لو باترون لوكال، سيتادير خاطر تفقد تعرفها قلنا، تفقد سكت مزغة، يتفقد ضغطاني دو باترون فرونسي. C'est pour ça donc الشرك بوديرنا كيما ما نهضر dans le sens commun. Donc Youssef Georges Abradagui خدم تشكو ثاني mais les gens n'ont pas suivi. Ça n'a jamais marché avec l'arabe classique. Les gens ne se connaissaient pas. Et il a actuellement هذا النزار ما لو كان هذا واحد نحوس سميس في مزغان الاصل نمسكون تمازغا إلا تتصل لنجاح ماشي ذنك كثيرين سو سون دو غران شيرشور يعني خدمن عطاس مزران دون دي فوي اركيولوجيك أفنت مزران اسميس أمسكونا كين تمزغا إلا يتصل لنجاح 10,000 ans avant Jésus-Christ قبل ما دياسا مسكون ديال أثينا ديال لا غريس أنتيك قبل ما ديالنا أمسكون أثين 6 siècles avant Jésus-Christ نكونوا نصاد الطغل هنا أمزقونا مزيغ أين عملت وفات دي لي بانتور روبستر ما تفهم تروح مار التصيلة تفهم سميس يدغى غن النير كلي تفهم لي بانتور روبستر que tout le monde connaît et c'est à partir de là qu'a été défini أمزقون l'authenticité au sens propre parce que نهضر أفهم مزقون dans l'authenticité. Je peux prendre juste quelques extraits pour illustrer ça, c'est pas moi qui le dis. Ce sont des chercheurs interpellés, explorer l'univers artistico-culturel antique inconnu jusqu'ici, c'est ouvert une brèche extraordinaire de toute une civilisation, portée par des signes sur les parois de grottes et des pierres de Tassili depuis des milliers d'années avant Jésus-Christ. Un autre passage encore plus important. Ce majestueux musée préhistorique à ciel ouvert, comme le qualifie son découvreur Henri Lot. Henri Lotagui, c'est un militaire. Henri Lotagui, c'est un militaire. Vers les années 50, il est né au centre pour une prospection d'Ilzaïr. Au fait, qui a découvert les grottes de Tassili. Qui les a découverts. Et puis, il fait toutes les inscriptions. Il fait des dessins, il fait des clés. Ce sont des dessins qui témoignent de l'Iktumurthagi, de Tassili Najar, du côté de Tamarasar, l'Iktumurthagi, il a l'antatas le cheval, Numsgoun. Atas le cheval, Numsgoun, l'un des danses, l'un des cérémonies. Il n'a de Amsgounagi, les activités, غوصنا الطاس يعني العوام يدعدل. Quelque chose de plus important si l'on parle du principe des manifestations religieuses, mythes et rituels pour la célébration des dieux, il y a lieu de se retourner vers les personnages de la fresque de Djababel qui ont des têtes parfaitement rondes, délimitées à la hauteur des coups par des lignes qui laissent supposer le port de masque, cérémonie, carnaval ou rite religieux. Donc, ce qui fait que, c'est-à-dire et la Grèce antique, 6e siècle avant Jésus-Christ.
أما كي قلنا باللي لا مسكوناكي يساد ديال لا غريس أنتيك يولد غورنا أما خاطر لان c'est-à-dire العوام الني دونك سي 50 6 ans avant Jésus-Christ l'un ديال لا غريس أنتيك اللي نقرناس لو ديو دو فان ديونيسوس خدم اللي سميس الشغال خدم العناس خدم اللي سميس تيمغريوين خدم لي شون خدم نطاس الحوايج باش تروح نغورس يسمين يعني السلسل دي زوفروند اكسيتيرا مي الشغل هاكي نكون تسخذ من ديال لافريك دو نور تسخذ من ديال لافريك دو نور ميم ابري تزرم تيسيد بنزار سي ان ايفينمون نزمر دنيني ريجيونال نتسافيف اسميس ce genre de rituel cette légende à Tidnaf en Libye à Tidnaf en Mauritanie au Maroc en Tunisie un peu par dans les régions subsahariennes au niveau du Niger mais il y a des variations c'est des variations mais c'est du spectacle l'un de mes grands objectifs c'est que notre pourquoi pas peut-être le prochain en berbère أتسيد نخدم كاكيما تعتسيد نخدم القدران نزرات ورا أمك القدران لا كابيلي بروفوند يعني نسعى ان بيبليك اكستراوردينار مدن تسلسل يعني أمزقول يسعى ومكانيس دون مانيير اكستراوردينار دونك ثورة ما نروح سو دو سو بوستولا ما إلا ثورة أمزقول يكمل دي سميس ديال لا غريس أنتيك 6000 ans avant Jésus-Christ et puis nous connaissons 10 000 ans avant نزمر الدنيني أمزقوناكي كما صار تكون في مزمازغا أمزقوناكي كما صار دورنا. Ce sera peut-être un défi à lancer à nos chercheurs, archéologues et anthropologues afin de faire prévaloir le primat de la recherche scientifique. Donc nous تروحوا يا راك أنا كاكاس درينيوي كما صار دورنا أثناء نسعى le primat de la recherche scientifique أثناء les archéologues يعني سميت donc voilà un peu partout c'est dans les grottes là c'est inscrit أمزقوناكي أثناء كما صار غورنا 10 000 ans avant Jésus-Christ. Mais Dieu commence à يعني avec son dans son exception classique c'est-à-dire ماشي يعني خموزقون بيبليك non il commence à تقول بحري أنا كنا يضغطني نخدم عطاس نتشكر فيه المسكين تقول بحري خدمة فاطمة نسومر نسعدي تسميس يسدوقوا في الله كيصدق كني الدراري يتجو تلاوين يتجو بيبليك لي زونفون moi celui qui est en train de pleurer mais ça fait partie de l'ambiance ذوقي إذا مسكوننا ذوقي إذا مسكون الأصل يعني يسند أطاس برا شطاس يعني متمطوطين أطاس ميدوسان طفلني سميس أدراري الكلي je vous dis pas sincèrement j'ai la chaise de كل من زرعة كني toutes les femmes nées avec de très belles robes سميس أذرار يغلد مسكون ولا ما مي في مصر تشكو في سنين في مصر سن اللعب لكن جامي صعيغ دو كوميديان كني يعني تمثلها عندك يعني هضرنا فاطمه نسوم بارك وصح وسند نسعى بو ليسباس عندي لكن ناس ونخدم راه ديكور نخدم كان كبير الو القيمه ديالي ونبزرو كان ناسي تكششتني ناس تواتي فاطمه داكي باش كنا تسيول الاول ميم قبل ما تروح تكششتني تسدي وتنتمغر تقيم دينا تمغار دي بوبليك توصل تقيم دينا توصل دي كودس تايفني تقيم دي كودس توصل تايفني قيم دي ثلاثه دينا وصل داكي ثلاثه كشنا الكوميدي اللي تمشي في مشكل كيدخل مكتوره لي سون بريما بلاص ناس نو سي لور بلاص جيت انت جيت انا يا با بروبليم وكما صار نخدم تشكو في الليل اي ما كما تهضر تكشيشين اللي ازرتي تنبغى في الناس اكم يحرز ربي اللي اكم يحرز ربي اللي دونك يعني vous voyez un petit peu c'était la première communion à Misdekarnekini de ce peuple vivant ça c'est très important ça c'est très très important
اما كي كتب ياسين سي لا كويزيون فوندامونتال. معليش نكونتيني نخدم بي نبضد اسمي صار ريول بمكان كناني ذا نخدم في فضل مرسومات نخدم الحنين بي تصرام كل بعيد ثلاث تغوش تكني يعني سي تو الموند كو كوني يعني تغوش الحني وذا فوس وذا الحني. Je vous jure que c'est toute la montagne qui a vibré. Sous la commence à tغني avec les comédiens. Là, je ne pouvais plus résister. Il faut que ووال ذوي إذا مزقون الأصل ذوي إذا مزقون تمزغا أني ذات الله une communion extraordinaire. C'est que les misdekar de Athènes et la Grèce antique, c'était ça. C'était les grands mouvements. Mais dans le Maroc, même au Maroc, par exemple, il y a une rite Tarnas, انبذوا la récolte. Donc, le Maroc, c'est un petit peu dans le même esprit que تساوين دي سميت تسليد تروح يكون السان تغني للكلي خذ من الحوال يعني سي دي مومون اكستراوردينار. قرناس امام يعطيني ونقرص لو جو حيدوس. حيدوس سوني با لا بيس ماشي تشطف حيدوس يدي يخدم الاوردينيت سليمان ديك تيزي وزو ثاني سي ان جو خدمت هكا لي جون. C'est une forme de présentation théâtrale primaire. Mais dans le sens classique, contemporain, mais si il y a comment ça, un seconde divin, et je suis un seconde, mais il y a des gouvernements, mais il y a des gouvernements, mais il y a un peu partout. Même actuellement, les gens qui font du théâtre contemporain, ils parlent de théâtre de rue, parlent de théâtre de plein air. تروح مداقي دي مونريال هذا فما طاسن تشكوفي يخدمت على الاكستيريور ثورة غير ثورة لا ساليس ضخموا مسكون ما كاين لا ثورة ماشي ضخموا مسكون النار ضخموا مسكون يديوبوي لوكسيدون سيتي دي كونستركسيون دونك ديك تاباسكا تاع غرلاند مسكون إذا نخدم ديك بكايت يوت انت قلت نخدم مقرناس امسكوني لارشيتكتور نبيد لا غروس كريم دي زارشيتكت الجيريان نبيد عرب جايد في السند غاردينا ميم لو سينديكا ناسيونال دي زارشيتكت لو سند لنا ياسن اشنو الخدمه هي تستفاد اخمو مسكون كوم سلوي دو تيزي وزو باغ اكزومبل كتب ياسين سي اون فوا سي تا وتزمر دار غتقيم ظلينا باش يعني غتزرب تشطف دون لو سونس دو لا كومونيون ولاش يعني العلاقه اللي ولاش انتر لو بيبليك اي لو سبيكتاتور. هنا ذينا سور لا سان البيبليك غتنداقي وحده سي بي شاكاي مي ما تخدم هذاك كي تمليليت الزرام لو ترافاي كي ا ايتي في اسمي عز الدين مدور نزرع امك تقشيشين تنغرتني ساكوموس كومسا زكنين نزرع تريل سميس غرتاني الطاس نتاع الصيادين لي ليجوند نينزيك لي غراند مير كي لي راكونتي تساقي لا ليجوند وكذا مسكون الا نهضر باللازم طول العده اذا درك نسعى دونك عدادة لوتاسيلي نجار دونك سي لوتوبيسيتي يعني امسكون اللي نزيك وفاتيت راه تاسيلي نجار ولا نكرا دنيني ولاش نعدادة ثانية في الريتوال نزرع تيسلي طبون نزار ايراد يبني سنوس دي كوتي دو تلمسان شي اللي يبني سنوس الطاس دي كوتي دي شويه دي لي زوريس لنا الطاس اسميس لي ليجوند لي زانيماسيون كاين لي مارس
زمرة دنيني ذو كذا مزقون أمزوارو أمزقون ذا نصلي إلا ديك تمازغنا مي إلا كي نرجعو وصلنا سعد لي زاني 60 كاينين اسميس مسيو شماك سي ان امي انتيم موا سعيد شماك خاطرش نخدم بوغارنا اسميس المحيا دور نخدم اسميس تفاس كاتب لي تم قرانت في محيا دور ترق لنا غير لا 4e édition. Moi je suis le président du jury سعيد يتصل ديم نيكودي سعيد يهضر باللي ضغطاني افون لو تياتر راديوفونيك دي زاني 60 تزرم عين الحمى عملك راهم القبيله ديالنا ورنا لا دي فوا les pères blancs, les sœurs, ils ont diffusé aussi, ils ont aidé. Comment ça donne vers les années 50, je citerai ce que disait peut-être Smith Saïd Chimar, quelques notes que j'ai prises à Kegedagi, pardon. Il a Yahya, il a Aït Ma'amar, il a M. Dali, il a Smith, une collaboratrice, c'est la sœur Louise de Vincennes. Pour les enfants, pour les adultes, mais au Sénégal, en plein public, il y avait la censure du parti unique, il y avait plutôt la censure de l'administration à l'époque, et même après les années 60, c'est la censure du parti unique. Pas d'Imaziran, pas de Mazra, pas de langue, rien du tout. Ça, c'était le credo du parti unique, on le connaît jusqu'aux événements, tout ça. Donc le printemps berbère, c'est lui qui a bouleversé énormément de données. Mais il y a une chape de plan à toutes les activités, dès les années 70, c'est l'université de Ben Aknoun. C'est une troupe d'Athané, mais elle ne pouvait pas les présenter. Même Smith Mohamed Prantavalis de Ketb Yassir, Smith en plein public, ils étaient obligés de la traduire. Smith au festival de Carthage, en Demazra. Donc ils ont joué un petit peu là. Et il a eu un très grand succès. اتصل الحوال كان يعني وكان نحكي سميث نبغى كان ندريني باللي ديال لا شين دو كوما سا كومون سميث يافي امزغون محمد حلمي سعيد حلمي شيخ نور الدين سليمان عازم وذاك محمد العمراني يعني اطاس سعداوي خدمنا اطاس يعني مزقول له راديوفونيك مزقول له لا راديو وبعد ابريت وغلد كان سبيسيالمون pour Amzgoun en Kabyle. Mais ça n'a pas suffi. Ça n'a pas suffi. Amzgoun m'a dit de la radio, mais cher Amzgoun, il dit Smith en public, Amzgoun, il dit dans la salle, à l'extérieur de la salle. Mohia, donc, le chef Raham, أنا زور ضم قران يخدم أطاس تشكوفين ذنت سامي ديوبين أمزقون أقرلان يثي ديوبين اسميس la nouvelle génération. يخدم أطاس les adaptations أطاس les traductions زمرا منذ quelques-unes أمين يتسرجون ربي c'est une adaptation dans l'attente Godot de Beckett. Angelo ديال ثورث c'est la décision de Bertolt Brecht. Le mec qui tout d'arrêt, c'est l'exception à la règle de Bertolt Brecht. C'est Schweilith dans la jarre d'un grand monsieur Pierre Rondello. Si le hlo, c'est du B, c'est le médecin malgré lui de Molière. Mouhidou Chavan, c'est le ressuscité de Luxon. Sinistré, c'est la farce de Maître Patelin, c'est une adaptation du libre. Supertouf, Tartuffe de Molière. Mouh, c'est Pauvre Martin de Georges Brassens, qui est un poème et une chanson.
يخدمت غالد تشقف سينوني سي لي زيميغري دو سلاديفير مروزاك انت تشقف اكستراوردينار يخدمت محمد فلاق اللي خمم زقون نفقايف افيك نو كوميديان اي بي لو كلين نعاوداس اسمي اللي سميس ضمنها ومزقون نفقايف لي بوندون 12 اني لنا نخدم قريب شاك اني نخدم السنات ثلاثه تشقوفين في المزرعه اون بلوس دي اسوسياسيون qui font des spectacles en Tamazight et qui répètent de Warner de Khamon Zgon. Tajajort, c'est la ficelle de Guy de Maupassant. Mouhterri, la véritable histoire de HK de Luxembourg. يعني الزرام محمد يحيى يبيد le répertoire universel يبيد يسرسيت بشكل نادي أمزقون ثمزغا مزمرة دنيني. C'est un grand monsieur, moi je le surnomme le Shakespeare algérien. Le Shakespeare algérien, le Shakespeare nag, أيغر خاطرش يبرد أي كذا يخدم يعني ودي تسوي au niveau de l'adaptation, je veux dire le sens profond. يعني ناس دي يخدم يون الشغل ناس يخدم tout un travail de réécriture en termes théâtral, dans tout un travail de réécriture dramaturgique, et تزيد يخدم. Et puis Asimoud Smith une saveur et une poésie purement l'Aqbaïl, purement Tamazgha. Mohamed Ouihia, vous me présenter plus que ça. Pour ceux qui ne le connaissent pas, il est natif d'Eferveh, il est né en 1950 et il y a les œuvres qui font parler. Donc, Ketb Yassine, il a dit de lui que je cite ce qu'a dit Ketb Yassine sur Mohamed Ouihia. Mouhia, un grand poète, c'est un homme extraordinaire. Il écrit de beaux poèmes et traduit du répertoire universel, Beckett en Tamazight, pour certains qui disaient que Tamazight était un patois destiné à disparaître. Mohamed Ouihia, il avait démontré que toutes les taguis, nous amzgoun amqran, amzgoun universel, et ce n'est pas des moindres. D'Artani, Torah, l'un Attas, Terbouya, qui sont sur la lignée de Mohamed. Attas, Terbouya. Zmra Adina, Smith Torah, de la grande Kabylie d'une manière générale, on a dit les oreilles et tout ça. Zmra Adina, on peut dire que le Terbouya, il khidmen Amzgoun, on Tmazra, plus de 150 troupes. C'est des nerfs en connaissance de cause. Ça a tout un répertoire de ces troupes. L'Interbouya et Fazel, مثلا يفرحونا أما شافوا يفرحونا التربويا الفقايد الودا ميزور لندقتاني تربويا الأربعة ثيرافين لندقتاني تربويا فوق سميس يتكزي وزودة يعني بين أنا طاس نشقوفين يعني يتخدم أنت كجي أسد نرلو تربويا عادي نروح نربير يعني يا دي زوتور sont partis à Paris, sont partis à de Montréal. Il y a des auteurs qui sont en Belgique, sont dans les Pays-Bas. C'est-à-dire, où il est dans une contrée un petit peu, mais il est en train de se lâcher. Mais quand je parle du théâtre amazigh, je le prends dans sa conception nord-africaine, maghrébine, large. خاطر تساقي تمازغا تحتنيت. يعني إلا أمكزيقار مولد معمري, on ne doit pas ghettoiser. Donc un petit peu, cette langue, il faut lui donner plus de souffle, parce que c'est la langue de l'Afrique du Nord, c'est notre première langue. Touré Kini, c'est le choix de Agumzgoun, surtout Amzgoun Akvaïli, Amzgoun Tamazra, nous avons les ateliers de la formation. خدمة تشقف ثقيل مولد فرعون لا تيري لو سون خدمت سا تري بيان مونشي خدمة ثاني 4 تشقوفين دقيقيت ستمازغ تورا وفي غيرها جو نو با افونسي باسكو قلنا
اقلا تروب يفرحونا شو اونتران دو جمعة 3 على 4 على 5 تربويا اللي بغا كي نقدر نخدم لو بروشان يناير سي تو فا بيان نقدر نخدم يسميس مستقر لكن اون كروند فريسك لا اون سوبر برودكسيون تاع مازال مي تزيد نخدم برا c'est-à-dire دوك درار دوك ثورين نقدر نعدي ثورين اون فا ريسوسيتي يعني يناير دون l'Oswald. Dans mes projets, ce que je fais dans l'année, خدمة غطاس باش كنا مزقونة نمزيغ يعني هذا يروح بعيد يعني لكن يزمر يعني هذه يعدي سيادة كي لا نتصل لشغل إلا كنا نخدم خاطرنا بوكو دي جون زوتور. لو بديتو نسعى 4 سنين سو سميت المسار لو محيادور. محيادور زبرا كون دايرين بلي لا نتصل لي جون qui ont pris au build les prix et que سميث زمرن يعني قدروا نتصل تشكو فين مزرعة دي مانير اكستراوردينار زمرا كون دايرين دونك ماسا دوبي 2014 depuis 2014 le premier محيادور c'était depuis 2014 انا وين نسعى الهاشمي قاسي نورا مختاري اليزيدي سعد عبد الرحمن هوش 2015 يفقد كمال دحماني سلامي جلول مزهود ناصر حميد حمو 2016 عمران سالم نايت سيد ناس محمد العربي اعراب سخي اي 2017 علي بوداران توفيق كايوج نايت سيد ناس اي نور الدين نايت سليمان كي كثورا يغالد يعني يتسارو دو تخي تخي بون تكست نور الدين سليمان يخدم سنقي اللي عدان اليوم 2016 2017 تشوف احيطوس يعني سوازاليس c'était un spectacle de grande qualité. Tout là, je vais vous lire quelque chose, le défi du théâtre amazigh. C'est-à-dire, je dis là, باش كنا نروح vers un théâtre vraiment contemporain. خاطر تورا نكشم ديك مزقونه قديم تقارن مزقونه جديد لو تياتر دو لا مودرنيتي على التياتر كونتمبوران اشو توجه التياتر دو لا مودرنيتي على مزقونه قديم لا مودرنيتي سي اسميس لا ريشيرش ليكسبيريمونطاسيون اي لا نوفوتي مي لا غادي مزقون يخدم اسميس دي تروك بيرمون دو ريشيرش pour aller vers l'ancestralité. Il y a une nécessité de retour au patrimoine et un devoir de le revisiter avec les nouveaux atouts de la technologie. Je travaille actuellement sur un festival international du théâtre amazigh et des langues authentiques. نزمر هذا نخدم ميم سميس نستكشف ميم لي لونغ de la Corse, il y a d'autres langues qui sont de l'authenticité. Donc ça c'est l'un des projets sur lesquels on est en train de travailler. Théâtralité des légendes ou des mythes par un travail en profondeur sur le plan de la dramaturgie sont tombés dans le folklore. Avec Smith Hasdin Medrus recours à la traduction et l'adaptation, sachant comment interroger les œuvres sources sur la lignée de Mahia. Il a que les jeunes les adaptations sur le répertoire universel avec qui dit Mahia. Donner la primauté à la création, développer le maximum d'échanges avec les troupes d'autres pays amazigophones pour un meilleur élargissement du théâtre amazigh, au Maroc, la Libye, la Tunisie. Il a donc il a les contacts, les échanges avec d'autres pays. Au Maroc, à Mzgoul Amazigh, Zalis Tafani, l'Antatas Interbouya, qui font de belles choses. Travailler sur le perfectionnement de la langue avec la collaboration des linguistes, sachant que la langue au théâtre a d'autres normes esthétiques. Il a غض النظر بشكل اسمي بن صغار يعني الغربازن لا مزرعه زمرا غادي امسكون يعني سي ان اليمون فوندامونتال باش نقدر نساعدي فاسيلمون لابرونتيساج. زرا اللي كاين انا نخدم كلكو تيشقو فين وبوليش باسكو لا ثاني
هذه تيشكو في التمازغه بور لي زونفون لا الرشاقي النار ما دفغان هذاك الشمن رمزون يعني الزر الطاس تشكو في التمازغه et puis le théâtre c'est le meilleur élément de communication هو دي سي بروفي سي اون ثيرابي فوندامونتال يعني ملان الراش يعني يعني تحسسنا الطاس نتشكو فين ça va développer le esprit de compréhension et puis ثاني ça va faciliter l'apprentissage de la langue en dehors je ne parle pas en tant que linguiste يعني la langue parlée la langue usuelle parce que là الراش سميس qui ne maîtrise même pas le moindre mot en tamazight ça se parle développer des mécanismes d'un théâtre plus mobile et moins encombrant pour pouvoir répondre aux attentes du public négligé. إذا ثاني إلا كنا نخدم مسكونة كي نتمزغا إلا كنروح على الخضرين ماشي دا مسكونة كان دي لي سال كان دي بريفي لا شفيت لا يوت نتجمع تخدم الحوال يعني الهنطة طاس سي ان بتي بو دوات لي نخدم يمكن كنت مسكون بوندون ليتي تاع سميس التياتر ديتي دوات لي نخدم سميس لي سبيكتاكل نخدم مثلا دون اون غروند ايكول اللي تعليم ça a très bien marché j'ai suivi سميس le festival de plein air pendant presque 5 ans il y a raconteur ثاني مسكين ثاني avec Hassan mais ce qui est bien chose مرة غادينير des raconteurs ثاني تجمعت يعني اسمي سمك ذكرني كان درت ذنتسات اي خدمه اسمي تملي تاكوس مي سي اكستراوردينير اي لي جون ميم لي اوتوريتي سو سون با روتروفي اما كديك تمورت لا سوليداريتي اسمي سر اش انت دارت امزدغ انت دارت هذا وين اسمي لي تروح اهل السلسل هذا تشل هذا تصل هذا خدم من مزبوط ياخذ من الله sans qu'il y ait des millions qui sont diffusés dans le festival. C'est une leçon de solidarité et une vraie leçon de patriotisme dans la grande montagne qui a été donnée à Guy. Et moi et Smith, j'ai salué, j'ai participé plusieurs fois de repas. Avec Denis Martinez, Bakali et tout ça, nous avons avec le Tibli et puis dans le plein air, il y a faut que tu ailles là, allez, vous fermez le portail, on ouvre un autre portail. Et puis c'était comme ça que, c'est ce que j'appelle la culture authentique. Où on peut réellement créer. Mon son village le plus reculé de la Kabylie, des Aurès et tout ça, on ne peut pas dire qu'on va développer un théâtre en tamazight. Et d'ailleurs, quand on va avec un amour profond, il a قد نحمل الحواله دي ونصرحوا يا رجال باش نخدموا الفولكلور. non نروح باش كن اد المدون الا كان باش كن ادي زوار مسكون اد السلامي كلا في الحال. ثاني في الريفيفر لي زوفراج لي زوتور مع مريد جاعود فرعون ميموني savoir adapter le répertoire des grands chanteurs, Mato, Beit Mungila, Tidir et d'autres ouvrages de grands auteurs. Des montages poétiques, on peut les faire à travers des chansons de Mato. Moi, j'ai avec Malika, on était parti à Smith Zara, la terre et le sang, et à jouer ce spectacle. Pourquoi il faut rassembler de la documentation, aborder Mato Vakagi, c'est pas simple. Donc, le poème d'Aït Mungila, les poésies d'Aït Mungila, par exemple, c'est-à-dire sous forme de tashkouf, donc c'est ce qu'on appelle des lectures, mais il a cadré parce que c'est des auteurs de grande envergure, il a قليل ثاني تشقف les vigiles et assassins de Tahar Jaoud. Il a été traduit en Khalmas, c'est la traduction de Tamazra. Normalement, 2018, c'est programmé pour Khamon Zgoun Tizioussa. Développer les ateliers d'écriture théâtrale à participer au niveau du concours de Mahiador. Le Mahiador, les jeunes, on a 25 textes, 30 textes.
نخدم la sélection avec M. Saïd Choumak et des universitaires. يعني نتساوي تشكو فين النيل et puis mais je pense cette année j'ai demandé à ce qu'on libère. Il ne faudrait pas que ça soit dit, à ce qu'on libère et à ce que les œuvres qui seront choisies, elles devront être lues et puis il a تأخذ من وخمم زوين تيزوزو نغف قريت etc. Il y a lieu d'intégrer le théâtre tamazight à l'école en tant qu'outil pédagogique de l'apprentissage de la langue amazigh et en tant que forme d'expression artistique. Il a le amazigh هذيك شم الغرباز أيضا بشكل هذه un élément d'apprentissage pédagogique. Les enfants, ça les intéresse un peu de faire du théâtre, mais aussi un élément d'encouragement à l'apprentissage de la langue. Je ne suis pas un linguiste. Mais nous sommes des pratiquants, mais on se dit que le كان الراش تزرنا مزقون دي لاكول سميتها ديال الغرباز ما دازنا تزرنا مزقون dans une autre salle, ils sont déjà préparés. Des fois الراش ما داكش من على القاعه باش نزرن تيشقوا فيه الا كان نسقسي اسمي استفاد ما صنت عبيضا sont pas habitués, il faudra 10-15 minutes باش الناس الجنير اللي صافا commencer. C'est de cette manière que nous pourrons organiser l'ascension d'un théâtre en tamazight novateur, expérimental et de recherche et l'inscrire réellement dans le théâtre contemporain. C'est حوايج جديد نزمر vraiment يعني بشكل امزقون لنا مزغه on va l'inscrire vraiment dans le théâtre contemporain international. بشكل هذه اللي تشقوا فين مزغه on va les trouver à Carthage عندنا في فيستيفال d'Avignon عندنا في صروح عندنا لنا تصل تربويه رحتوا فيستيفال d'Avignon et ça a donné des choses extraordinaires. Et voilà, j'ai essayé de ramasser quelques informations pour vous. Sur le des fois je balance entre Tamazgha et pour des raisons techniques la langue française. Je pense que nous sommes تنمير تنقرانت بتسبب كرا ما كنا نتفاهم أدواليم ورار ونمزقونا كيكينا تصوري كرك ضريسن جمال فيك إننا جمال عمراني هذه تبع عمر سموندول شطح الموسيقى هاكا أسنج نار تسلسل Ça c'est un beau cadre. Hey. ذكرت هيدي البرفورمانس خرج شويه كان اسميس تمازيغ un peu de quelques trucs en français mais j'ai fait un petit montage on va le faire c'est pour agrémenter votre soirée
إلا قرأت اسم كان كاكي أمزقول ماشي كان توتوليتا كاكي دونك إلا قرأت La mise en scène. la mise en scène, un peu, oui, ça c'est une mise en espace. Vas-y, Johan. أقلق يذمو غلاس سنحرس سعد دي غسان الحقي وتنادي غفلاس وين يروح بيت يوسان مليين مليين جدي ثلان هذيك منين يدي قيمة وتبغي دار الباطل يظلم وينك يصدم من الحق شي ينطل روح كان يمسك فريدة تطفض تجديد الأصل ماذا مكيني ماذا مكيني ذا منزو شنو سغد قوزو حظ رغمي خذع لمان جرج رامي يتنزو ما يتنهزو نكسل الدرزي الغمان ولا تيفكن ما تيزو نفكنت ويقال المسامح دي تلقيتي الميوسن عقلك كريد مغيلاس سلحان السعد ديبوسان الحقي وتنادي فلاس وين يروح البيت يوسان منين جديتي لاس حي رمز العلا وحي مجد الأولى وارفعوا في العلا لغة العربي حي رمز العلا وحي مجد الأولى وارفعوا في العلا لغة العربي ميسو مزيد هكرا يا جمالي ميسو مزيد هكرا يا جمالي اسكتي اسكتي يا خبيثة يا بربرية لكني اللي سنقايا يقرث المسينيسا الكاهنة يجاد شي شناقي اللي سن الحرمة مذكون وي ثمرث ون في السحاري قال لها رفعي صبعك وقولي لنا شهادة رفعت دبستها وزادت في العيب زيادة قال لها جينا نقروك سنات كتاب بابا مازال ما كملته قال لها فتحي الباب في يدنا السنة والكتاب فيهم الأخلاق والقيم المرشودة في النادي الكاهنة وسيوفكم وعلاش وجبتها أقريدي تعسست بخار أفوسك إذا ما رن أما فكني ذمن
ديتي لم يسن عقلك كاين مغيلاس سنحس سعد دي غسان الحقي وتنادي الفلاس اللي يروح البيت يسان ملي يجدي فلاس ضد الكائنات صرا ديك السنة كايت ياسن. Je ne partirai pas d'ici. Je ne quitterai pas le moindre bout de terre de mes terres millénaires, celle de mes aïeux, mes ancêtres, ma mère et ma grand-mère. Je n'abdiquerai pas et s'il le faut, je mourrai pour entraîner dans ma folie votre genèse meurtrière qui résonne au bruit des sables. Je ne réciterai pas vos litanies macabres, salut illusoire que vous nourrissez à chaque prière sur des charognes qui s'amoncellent au seuil de vos tentes de misère du Moyen-Âge aux consciences enfuies sous les cendres des innombrables et des incendies ravageurs de civilisation que vous avez souillés et enfouis sur la route de vos conquêtes de la honte. يديت يدنا يوسن عقلك يدمو ناس سنحرس سعد غسان الحقيوات نادي خلاص وين يروحان وين يجوسان ملي جبديتي لا. Vous avez vos sabres et nous avons les champs d'argile du vieux pain de cette terre nourricière pour sculpter des frémissements de vie et de résistance salutaire. Nous apprivoisons la montagne sur les plus hauts sommets de la cité millénaire à l'appel de la férocité des ancêtres pour revenir vous voir engloutir vos excréments dans vos tamises incrédules et assassins de la mémoire. Notre combat est chrysalide. Notre combat est chrysalide avec l'envol du printemps prometteur. يبغاو ولاد يسفروا جديد. يبغاو ولاد يسفروا جديد شركة ديال السنتس أوالي سندا في نازرو مسدي السلا ديال يفتتس. ترى تبدو غوالي نثيد ما ظلمة يخاف العقل إنه الحرق شورة قدمة الفيزم الزين ديوثان إن الناس كشم دار. يزمي لند السلطان يزمي لند السلطان في الناس خدم الوحوش ذيك السمة لو يفنطان أثير تقليل ترى ما يغريت الزمان ما يغريت الزمان يخوش المثول بوين عدان يغل مشي العموش. اللي ترقيت ادن مجسم عقلك تريد مغلاس صالحرس سعد ديغوسان حقي وتنادق فلاس وين يروح نبود يوسان ملي يجدي تيلاس زوين صحيح اجدي بون جدي إبراهيم c'est le nom de ce grand monsieur avec toute une équipe, un artiste dans Azor Damqara خدم تشطف التجبيليت محمد ويحيى je pense dans les années 90 كني 87 oui parti unique donc dans Azor Damqara نتسمى كتربع الناس donc خدم تشطف محمد ويحيى مقرمص تجبيليت خدمني ساعة لي تورني روح يعني dans les universités même avec l'exaction du parti unique les interdictions ils ont continué à se donner في المرتم قرن تجدي إبراهيم il est avec nous voilà. Il exagère Medina, juste normal. C'est vrai que bon, on a fait du Mouahia
les années 80, 86, 87. Donc on avait commencé par Tajbali. Donc d'ailleurs, qui a été le voir à l'époque, on lui a demandé sa permission de jouer ses pièces, il nous a donné son feu vert, sa permission. D'ailleurs, on a communiqué avec lui par email internet. Donc c'est vrai, il nous a écrit une lettre qu'on n'a pas gardée malheureusement parce que finalement ça a changé. La lettre, on ne sait pas où elle est. Voilà, donc, voilà. Bon, normalement, il y a une idée d'un truc de théâtre de Mouhia, mais Alzheimer, tout ça, c'est pas évident. Alzheimer. Donc, alors, il y a. En fait, je me suis réfléchi à j'espère que je ne vais pas. Sur le Mouhia, donc, il y a Alma. Alma, vous savez tous ce que c'est que Alma. Ok? Alma, donc, il y a وفي الميس درويش يتجه بحرير وضع يبغي يديفر الحشيش يغير بابيس 3 ساعة دير الحشيش يغير بابيس 3 ساعة ولذي دام الدن ميديوكي الصبح ادي الدن ذا يلاينو ذا مرثاكي ذا يلاينو الشاهنو هذا يسدي كرير يزور ذك إيمانيس يتسكن هذي الخبوية يتشمل يفرح بابيس الحشيش يسمو فوز ديس الماء يغال ذا يلاينس ذا يلاينو ذا مرثاكي ذا يلاينو الشاهنو تزيد العدة مقارنت يكري غادي قلايس في سرنتاش ريح تاع قورانت أو يدرنا ذا سنالس أخام إلا ذيك سوى ركاز إلا ذيك سوى مغار باردون يبد الزهد بمنار ذا يلاينو ذا مرثاقي ذا يلاينو الشاهينو يسمي كراك نبوق شرار يسوف غازيد الكارطة يفاوي جهد نص الزور فكناس الحقين تسع الناس عند الزرام يحلالو الأورنديس الحرام ذا يلايلو تا مرتاكي ذا يلايلو الشاهينو لا سويت يوثيت وطن نديري غادي نجور بالمؤمنين يروح سخا ما نصلي سندك ولاش غالين أباعوش يسيقونين يفاتين بلا اليمين ذا يلايلو ذا مرتاكي ذا يلايلو الشاهينو Tiens, et voilà, la montagne de Bayern, parce que en parenthèse, j'ai joué dans la montagne bayernaise. كيسا قال معايا اسمي نخدم التياتر وانا نبني بيت اسال انا دونك مكتاب تمارت عبد المدن مثلا تمارت كي تموت كومبارازار لو ميم جور كعبد المدن ils sont morts le même jour voilà donc je sais pas il a مكتاب sur النظام معايا قراص اسير parce que c'est important sans espoir il y a pas de vie n'est-ce pas اسير مقراص donc أسنيت الريدي ينقص خص من 19 20 ما خص من 19 20 سكر أسنيت الريدي ينقص خص من 19 20 في اللمس تشد وتكرسن كيف ماشي سين ثبطت في دي سيغاس ولكن أنت المفريد يتساوي سيلو ويش تيجو فارين ما ماشي فريد بردايا من ميك فادر شغالي مصدقي خاص ما قارصان هذا عبوش نسكسو ولد صغيرين ولد زيان من ميك ما تخوص دورو ساقي يا اختي تسوى معانا أزركات كي نحسب الحساب يميسين من 100 خلاط خريطين من 100 خلاط خريطين يبداو خنفو شهر دقائق أبدا قرفاني بوحراقي جاني الرويس ويسان فقار كان عايق ورد وفي ذا شهرات شان ديش توات زميرار نعظم ذو قريس نقل ترويث ريبا ولا تراس كان يمطاوين كتينا نسيت كير دا ساول نغدا كسار ترويث ولا نداس توفير برازي كارسان سنار ناس رود الحال يفكات أساني ونيه وتر غاسحب كير دقيت ورتو في مور تسافر أي اللي تحكم في اللاس ذهرواني كرامور ذهرواني كنامور سيدي صبحت فرحان يوم دجان ذاهي شورا حليلي مغربانية الصالح المحاين زادني غبلان كوفي زكان ديال
يخفي سوري في ريبان غاسي في على سيران هذا تبوز ما يفرس سنة ريد ينقاس خص 19 20 فلم تجد تكير سنسيس تكير مجلسين ثبطت في دي سيغاس ولكن هذا مبرد يتسمى Voilà, c'est juste de mémoire parce que ça fait longtemps que j'ai pas fait ça.